tedavi protokolündeki en önemli faktör şu. Hastaların cerrahi endikasyon olup olmadığını anlamak için mutlaka ve mutlaka en alt katı, yani dil kökünü çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Eğer temel sorun dil kökündeyse, en aşağıdaysa cerrahi müdahale ile damak bölgesine, yani orta kata müdahale etmenin çok fazla bir anlamı olmuyor. Yani boşu boşuna ameliyat olmamanız için mutlaka dil kökünü değerlendirmek gerekiyor. Şimdi dil kökünü nasıl değerlendiriyoruz? Ağzınızı kapatabilirsiniz. Burnunuzdan nefes almaya çalışın. Bakın konkaları çok şiş hastamızın. Evet, bakıyoruz, konkaları gördük. Nefes alın. Okey, nefes.